Şu sıralar tüm dünya bizim Adnan Oktar'ın Amerika şubesi, hatta birçok yönüyle daha korkunç olan Jeffrey Epstein olayına kilitlenmiş durumda. İki olay şahıs özünde aynı olsa da işin çok daha korkunç boyutu bu kez mağdurların yaşının 12-13'e kadar düşmesi. Artık konuya hakim olmayanınız yoktur diye düşünüyorum ve bu yüzden olayı değil, bu olayda konuşulmayan ilginç noktaları ele aldık. Yine de bilmeyenler için özetin özeti. Bu pedofili ve bazı çok özel dostları, ki geniş bir yelpazeden bahsediyoruz. İş adamlarından, aktörleri, bilim adamlarından, siyasilerin listede yok. İsmi zikredilen şahıslardan kimi sessizliğini koruyor, kimi ise inkar yolunu seçiyor. İyisi mi, gelin en kapsamlı haliyle neler olmuş neler bir bakalım. Jeffrey Epstein kim ve neden öldürüldü? O meşhur Little Sam James adasında neler yaşandı neler? Ucu İsrail'e ve Mossad'a dayanan iddialar neler? Olayın Türkiye ayağı tam olarak nasıl? Ve iddialar neler? Jeffrey kim mi? Multimilyoner, saygın iş adamı, yatırımcı, borsacı. 2023 yılına kadar kime sorsaydınız bunlardan birini söylerdi. Bir de madalyonun öteki yüzü var. 18 yaş altı, reşit olmayan, çoğunluğu 14 yaşında olan yüzlerce çocuğa cinsel istismarda bulunmuş, para karşılığı taciz ve tecavüz etmiş, yetmemiş, bu çocukları başkalarına da para karşılığında peşkeş çekmiş bir sosyopat. Sapıkça zevkleri olan bir adam. Tabi bu olaylar Amerika'da yıllardır herkes tarafından bilinip kiminin sessiz kaldığı, kiminin ise bu partilere bilet aldığı ama herkesin korktuğu bir isim. Kimileri onun Mossad ajanı olduğunu bile iddia etti. Üstelik Jeffrey bunları yaparken yalnız da değilmiş. Ada ziyaretçilerinin listesi de yayınlandı. Bazı isimler şaşırtmasa da bazı isimler yok artık dedirtti. Saz arkadaşlarından Trump, ki şaşırdık mı? Kesinlikle değil. Bill Clinton, Michael Jackson, Leonardo DiCaprio, Naomi Campbell, Cameron Diaz. Mesela bu hatırlı dostlar, daimi müşteriler arasında Kevin Spacey var, ki istismardan sabıkası var. Lolita Express isimli jetle adaya defalarca gitmiş. Woody Allen var mesela. Evlatlık aldığı kızı istismar ettiği iddiasıyla yargılandı. Bu şebekenin yargı ayağı var. Ona bazı ayrıcalıklar sunan, bu davalarda yardımcı olan Alexander Acosta. O dönem davayı hasır altı ettiği için ödüllendirilip Çalışma Bakanı yapıldı. Daha sonra baskılar karşısında da istifa etti. Dosyada bu konularla ünlü Prens Andrew da var. Suudi Arabistan veliahtı Prens Bin Salman da. Onlar kesinlikle reddetse de iddialar o yöndeki dosyada onların görüntüleri bile var. Yine iddialara göre Trump'ın adını geçiren şikayetçi bir kadın tehdit aldığı için şikayetini geri çekmiş. 2012'de Trump 15 yıldır tanırım, harika biridir, genç kadınlardan hoşlanır bizim kerata yolunda açıklamalar yapmış. 2023'e gelindiğinde Katar emiriyle yaptığı basın toplantısında bu iddialar hatırlatıldığında Palm Beach'te herkes ne kadar tanıyor o kadar tanıyorum. 15 yıldır da görüşmüyorum. Hayranı da değilim demiş. Ve şaşırtmamış. Fakat listedeki Stephen Hawking sürpriz olmadı desek yalan olur. Ya da fizik profesörü Lawrence Krauss. Yine dünyaca ünlü illüzyonist David Copperfield gibi. Listedekiler, ki her biri ismini bildiğimiz, alanında başarılı diyebileceğimiz 300-400 isim var. Tek tek saymaya kalksak saatler alır diyelim de gerisini siz anlayın. Bu adam 2023'e kadar onlarca yüzlerce suça karışmış. Peki bu suçlamalara, şikayetlere rağmen kaç kez hakim karşısına çıkmış? Evet, sadece bir kere. 2008'de duruşması yapılmış. Onlarca şikayetçi varken onlarca delile rağmen tek bir kişiden dolayı yargılanmış. Onda da 18 ay hapis yatmış. Tabi buna yatmak denirse. 18 ayın sadece 13 ayı içeride. O da nasıl bir içeride? VIP mahkum. Hücresi 7/24 açık. Sürekli insanlarla iletişim halinde. Tüm bina bloğu ona ait. Elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Normal suçların yemediği yemekleri yiyor. Kendine ait televizyon odası bile var. Diğer mahkumlardan izole, paşalar gibi ağırlanıyormuş. Haftanın 6 günü de çalışma izni adı altında dışarıda dolaşıyormuş. Böyle bir ceza düşün. İşte bunların hepsi çürümüş yargının ve kanlı paranın gücü. Yani anlayacağınız, ABD'de de olsa yasa zenginlere ayrı uygulanıyor. Adalet hiç tecelli etmiyor. Jeffrey yıllardır öyle bir sistem kurmuş ki para, manipülasyon, güç, sağlam bağlantılarla bu tanımı zor olan sapıkça pedofili sistemini çok uzun bir süre devam ettirmiş. Bu dünyada yeryüzünün cenneti gibi görünen Haşhaşilerin Alamut'u ya da Adnan Oktar'ın Dragons'ı gibi görebileceğimiz Little Sam James adasını satın alıp yalancı cennetini kuruyor. Ve bu adada çok özel partiler veriyor. VIP müşteriler ağırlıyor. Kurduğu ve tıkır tıkır işleyen sistem çarkına birileri çomak sokana kadar bu böyle devam ediyor. 2018 yılında Miami Herald isimli gazetede bir dosya paylaşıldı ve iş kontrolden çıktı. Aslında bu olayı da öncekiler gibi hasır altı edebilirlerdi. Ama birkaç devlet adamı, birkaç cesur kadın, birkaç gazeteci dik durunca bu sefer işler değişmişti. Jeffrey hapisten çıkmak için tüm mal varlığını ortaya koydu. Fakat iş öyle dallanıp budaklanmıştı ki çürümüş yargı sistemi de, bu çok özel misafirleri de, hatırlı dostları da bu sefer bir şey yapamadı. Her biri kendi gözünü kurtarma derdine düştü. Ama pislik bize sıçramasın diyerek ismini olaydan sıyırmaya çalıştı. Kefalet talebi reddedildi. O da hepiniz oradaydınız bir açıklar resti çekti. Zaten adam kendini sağlama almak ya da başka bir amaç için yapılan bu sapıklıkları kaydetmiş. İşte bu ada havası almak isteyen
Lolita Express yolcularının bundan haberi yoktu. Yapılan aramalarda pek çok görüntü belge ele geçirildi. Hatta Mossad ajanı oldu. Bu görüntülerin Mossad ile paylaşıldığı iddiaları var. Zaten Mossad yıllardır tüm ülkelerde böyle organizasyonlar kurup başka ülkelerin iç işlerine karışıyor. Onları yönetiyor ve siyasi gücü elinde tutmak istediği biliniyor. Hatta Türkiye'de de bu ay içerisinde Mossad ajanlarına yönelik bir operasyon yapıldı. Konuyla bilgisi var mı bilinmez. Öyle olduğu yazıldı tabi. Bunlar sadece birer iddia. Jeffrey meselesine dönecek olursak cezaevine ele uzanan bu kişiler ya suyu ısındı ya ifşa olduğu için adamın ölümüne intihar süsü verdiler. Fakat bu kadar canı tatlı ve kendini çok seven bir adamın intihar ettiğine inanan varsa belki şirinleri bile görmüştür. Zaten gerek yabancı basında gerek bize kimse de intihar ettiğine inanmıyor. Her şey gibi bu kurmaca intihar olayı da çok ilginç. Ölmüş adama oksijen verdikleri bir fotoğraf yansıdı basına. Boynunun iki yer kırılması, o gün görevli tüm gardiyanların uyuması ve kameraların çalışmaması gibi ancak paranormal evrende bir araya gelebilecek tesadüflerin yaşandığı bir gece. Ada mağdur olan bir kesim var. O yıllarda çocuk, şimdilerde yetişkin olan bir kesim. Hatta kimi evlenmiş olduğu çocuğa karışsa da bu olaydan etkilenip üzerinden atamamışlar. İşte bu kesim gidip şikayetçi olmuş, hakkını aramış. Fakat güçleri yetmemiş, sindirilmişler. Bir de bu adama bu çocukları istismar etmesi için götürüp ki bazıları para için sisteme 60-70 tane yeni kız götürmüş ve bunun için de prim almışlar. Hatta kendi kız kardeşini götüren bile var. Onlar da biz de mağduruz deyip dava dosyasında yer alıyorlar. Kadınlar FBI'ye gidiyor, dinlenmiyor. Tüm dünya onlara kulağını kapatıyor. Herkes her şeyi biliyor fakat kimse sesini çıkartmıyor. Üstelik bu işin yargı ayağı avukat Alan Darsow ki iddialara göre Jeffrey'nin suç ortağı mağdurlardan biri tarafından hakkında açılmış dava var. O da bir yandan basın, bir yandan mahkeme heyetini manipüle ediyor. Davacıların çoğu da çocuk yaşta olduğu için ya tehditlerle ya korkuyla sindiriliyor. Zaten kurbanlar da çoğunlukla ya alt gelir düzeyinden çocuklar ya da aileleriyle problemli tipler. Aslında düşününce olay tam kan dondurucu cinsten. Ülkenin başbakanı müşterilerinizden biri olunca tam da kadıyı kime şikayet edebilirsin ki meselesini anımsatıyor. Uluslararası Seks Köleliği Organizasyonu kurucularından olan Ghislaine Maxwell, kendileri Jeffrey'in suç ortağı, ex aşkı. Jeffrey öldükten sonra fuhuş organizasyonu kurmaktan ceza almış. İşin ilginç tarafı bu hizmeti kime sunduğu dava dosyalarında bile boşlukta kalmış. Para ve zeka sapık bir bünyede birleşince şeytan oturup sadece izlermiş. Jeffrey Epstein bunun en büyük kanıtı. Adam problemli bir ruh hastası, sapık olabilir ancak kesinlikle aptal değil. Kuantum fiziği ile ilgili yayınladığı makaleler var, düşünün. The Guardian'e göre özel okulda matematik öğretmeniyken ondaki cevherleri keşfeden ki okuldaki öğrencilerin şansı olmuş bu olay. JP Morgan eski CEO'su Jess Stalin bir anda onu ekonomi dünyasına transfer etmiş. Transfer ederken de vakti zamanında iyi çocuktur, o kadar kusur kadı kızında da olur gibi saçma açıklamaları var. Yani şimdilerde 3 maymun oynasalar da anlayacağınız herkes bu pedofili olayını biliyormuş. İnanılmaz bir sistem kurup dünyayı yönetenleri şantajla yönetiyormuş. İş artık dallanıp budaklanınca da hatırlı dostları da onu gözden çıkardığını ve filmin bittiğini anlayan Jeffrey son bir hamleyle 700 milyar dolarını yurt dışına kaçırmayı da ihmal etmemiş. Türkiye'de listeye girmiş bir takım isimler var. Twitter alemini günlerce Jeffrey Epstein'in özel pilotu Nadia Marchenko'nun 17 depremi sonrası Türkiye'den bazı çocukları kaçırarak ABD'ye götürdüklerini ve bu çocukların pedofili ağında kullandıklarını itiraf ettiği yönündeki iddiaları takipçileriyle paylaştı. Halbuki bu iddiaların Nadia tarafından değil, aynı davada adı geçen Adriana Ross isimli bir kadına ait olduğu tespit edildi. Gerek Adnan Oktar, gerek Epstein davaları ve daha niceleri. Bunlar sadece bizim bildiğimiz ortaya dökülenler. Dünyanın her yerinde bu tür oluşumlar, örgütler var. Genç arkadaşım, şaşalı vaatlerle dolu örgütlerin ne kadar tehlikeli olabileceğini anlıyor musun? Kendi değerinin farkına var ve hayatına sahip çık. Kendini kimseye kullandırtma. Bu tür gruplar kişisel özgürlüğünü elinden almak için akla gelmeyecek yollarla seni manipüle edebilirler. Uzaktan göz kamaştırıcı gelen dünyanın yaklaştığında uçurum olduğunu görebilirsin. Fakat iş işten geçmiş olur. Önemli olan kendini koruman ve bu tuzaklara düşmemen. Bunun da yolu sağlam eğitim almaktan geçiyor. Dikkatli ol, kendi yolunu seç ve hayallerini gerçekleştirmek için güvenilir yollara odaklan.